Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere inatçı öksürüğü nasıl yok edebilirsiniz? İlaçlarla bile geçmeyen şu zamanki salgın hastalığın öksürüğünü geçiren tek şey hazırlayacağım bu tarif. Mutlaka seyredin, not edin ve bu sizin çok işinize yarayacak. Onlarca kişi de denedik ve harika sonuçlar aldı. Hadi başlayalım. Ocağımı açıyorum. Küçük bir tenceremin içerisine şöyle bir dolu dolu kaşık tereyağımı ekliyorum ve tereyağımı eritip size birazdan rengini göstereceğim. O rengini alana kadar eritiyorum. Tereyağımın rengi kırmızı olana kadar kısık ateşte karıştıra karıştıra hazırlıyorum. Burası önemli olduğu için açtım. Şöyle karıştırıyorum. Rengi hafif pembe olacak. Yeterli. İçine şöyle bir çay bardağı kadar pekmezimi ekliyorum. Dut pekmezi bu arada. Bulabilirseniz kara dut pekmezi de olur. Beyaz dut pekmezi de olur. Kara dut pekmezi en iyisidir. Bulabilirseniz onu yapın. Şöyle bir taşım kaynatacağım. Daha sonra cam kapaklı bir kavanozumun içerisine koyacağım. Onu kalorifer peteğinizin üstüne veya sobanızın yanına bırakın. Sürekli ılık kalsın. Çünkü tereyağı soğuk yerde donar. Ilık kalması ve sürekli ılık olarak tüketilmesi önemli. Bunu bu şekilde 3-4 gün boyunca tamamen bitene kadar içebilirsiniz. Ilık olarak çocuklara bir çay kaşığı günde 3 defa, yetişkinler ise günde 3 defa bir tatlı kaşığı ağzınızda bekleterek yavaş yavaş yutun. Kuru ve inatçı öksürüğün nasıl geçtiğini anında göreceksiniz. Şöyle kenarlarda kaynıyor. Bu kadar yeterli. Altını kapatıp cam bir kavanoza koyacağım.